Mithai chang khat chang ni na cho jou le phaset i chu nang a ding a. Tam val na jam mang di chu. Na jam din, gam tin na bol din, apha lou lou nan bol din, nong kichep na hin khu se lo. Sum tam kipe ngam lou ahi. Hilou ai le, nu lam ten 10000, kei hon 10000 ka pe di ka ti a. A sum chu na kisu lunggim pi di 10000 nip to nei le chun. Koi ham khat ei gu pen tet ta na lung a i mu lou a chu ngai to tu li li. Na tho pha le na mai di nei phut pha le kha. Kim chu um din nang na sit lou pi di. Ya chu lom cha bu kipe le. Ama hi, aman ve jou inte. Tia chu lhomcha tampi chu kan pe thiu na di ai jong le na. Jong le. Ka tiu jai chu. Tiu le hi o. Ni kipai lang. Lipstick ima ong chu ni kichoi lang. Chu sum kipe ho chun o. Lipstick kichoi lang na mit eyebrow ho jong. Mit bom na ho jong khu nu ji ji ta o. Lipstick ho kinu lang hoi ta thing set set a kichi lang om ta o hi vang le. Dongma vang na ngaito lou. Ima na ngai mo ta lou chu. Nang kin dei cha thim. Chapa. Gorong pai ta chu la. Sumi ja na ko le na gorong pai ta chu na phat be lou ji ahi. Sum them khat nan ni ahi le. Kei jong chu nan dei thim thim jing nga le hin, hi a chu tam kan pi ngam lou chu, o pi. Ki ve ve ji. A mo mo a ki da. Che, che. Oh, yeah, na jung bu ang chu hoi ke pi a tha nal dom dom na ki cho. Jung bu he pi. Muntina um sopi u le nao te ho nabonchauvin kum thah chibai kahin bol e, keima Lianboi Guite Official a konin. Tukum hi kum thah toh lhonin keiho houbung mite lamkai jousen, Pi Chinkholhai vilna kaga nei diu jeh a chun, video hi hin kisem go ahi, ahin. Hijeh chun achaichan neina vetpeh diuvin kahin tem uve. Toh le thutah jong hung um kha maithei. Hijongle neina hetthem diuvin kahin tem uve. Ama hi, tua hi kavil ding u chu, ipi nu chu hile kum 90 aval tan. Keiho houbunga dinga hi ateh pen jong ahitan. Hijeh a chun kum thah toh lhona thilpeh neocha cha kanei go uvin. Hijeh a chun, video hi, ahenom jousen, amunom jousen, achaichan eina vetpeh diuvin kahin tem uve. Kakipah e le. Chibai. Chibai. Hallelujah. Hallelujah. Chibai. Hallelujah. Chibai te. Chibai. Oh. Chibai. So. Pi. Bol kilo te. Bye. Christmas a la hung thei talou, houbung ho la lha thei lou. Kum thah a la hung lha kit lou. Tilai chu kum thah am Christmas ho le khatvei ham nong kilah ji ahin, tu chu nong kilang jou pon. Ka ngai lheh jing uvin. Houbung ho jong ka ngailu uvin, na min chu ka seisei uvin. Ama hile, upat toh, adap toh, ipi toh, hijeh a chu kilang jou lou hita jongle. Pakai minin, kum thah hi toh kilhonin, eiho, u le nao sunga hiloule, eiho houbung sunga atehse ho, ahat lou, achat lou ho, achat jou lou ho chu houbung in, abonin, abanbanin, taopeh tiuvin, vilna nei ute, tia hi program kahin bol u ahin. Tunia, hepi jong damsel in nakisil theng sitset in, nisa lum na oi in. Iga kimuto thei uvin, thupi loupi ka isa uvin, ichoi Pathen hoina Pathen, vangletna, iti dem. Pathen a kona phatthei iboh chan jiu a tuni ti banga hing le dama iga kimuto thei u ahi ti chu ihe uvin, amasapen tah in Pakai Jesu Christa min chu thangvah in um hen lang. Amen. Hepin jong damna nei intin, hung hoito jel intin, Pakai Pathen in nama napui jel intin, tukum jong hi iti khosah diu ham. Gam adap jong, gam adap phat jongle ateh lang ho khun alel uvin. Asat phat a jongle alel kit uvin. Hiti dan chu tuni ahin, hijeh a hoipi chule, hepin. Nana het ding chu, houbung hon eingailu uve, houbung hon eigeldoh jing u ahi. Taona tampi jong nanga dinga kithum a. Taona tampi jong nadon ahin, hiche seh seh hilou a, in a, Lamkai chengin tunia nupi lam hel lang local committee ho jong le tunia kahung vil lhah u ahi. Hepi chu damdam nai mo iti iti ti khosa am tia hi. Na houbung hon kahung vil u ahi ti chu Pakai mina nei hetpi dinga kahin phondoh hin tin. Tuni hin pite pute kep kiti hi ahilou le vetkol kiti thunamai ahipon. Nu le pa. Kei jong nu le pa vekol kahi in. Amaho hi kon khat hung teh phat uva ahile, tiul ho jong chu namse le lut jing ti bang um ahin. Jong ana namse, tehse, chuti khati ti dan hi kampau inei lou himhim ding ahin. Kei jong ineo laiya kona chu amahon namse jun e, jan le ika ahile, ajun ache doh nauvin, ache doh tia, imut nop lai, natong gim lai, thoudoh uva, mei aga ti uva, tuilum asun uva, idammo ahi jongle, imutna phat um kit lou. Chuchu ei a dinga chu iti ho lumdoh masang se, noi anpeh uva, damdoi anpeh uva, jingkah phat baitah thou kit chang asuh uva, lou lam adel uva, hung lhun kit phat le eima chu boipi kit ti dan deu ahi jeh a. Hicho chu tunia hi damsunga eihon isah jou lou diu ahin. Hiche chu geldoh puma. Ahung dammo nikho ham, ajun e, boh ngai nikho a jong. Tunia hi phattheibohna hi ahahsat jeh a, nu le pa vetkol hi hahsat jeh ahi. Phattheibohna jong hi tam ahi, chulai a chu. Mi tampi ten hethem lou a, jeh a chu phattheina sanga chu sapset channa jo hi mi tampin nachang uvin. Hiche chu hin hijeh a chu tunia, he u te, upa pu ten hi vin lai a veng sung um hon. Ama hi, hahchou talou. Alhangpi a hi mi a upat lam phat ahile, me tam tui lou toh jong bu hi val lut thei beh beh lou hitauvin. Jeh a, ahul behseh eihon jong, eihon ilol thao hatna lai, ihai chan uva ival ul le kival jing amaho chuti thei talou. Ilol gui ho jong abona, dil a gam ti dem hat talou. Igilpi jong hat talou ding, i upat lam phat le thai jong jouse hat lou jeh a chu, atui thei, anoi thei, anem thei lang lang chu tunia adu ahin. Hicho bang jong chu tunia hi, hetthem peh diu, hetthem na van uva hi, hetthem tou peh uva, Pakai in, kum 90, kum 100 chan tunia hi, damtou dingin, hepi jong hi, Pakai in damsotna te phattheiboh hen lang. Chule ama vekol thei dingin, atu achate, sum le pai jong angai in, neh le chah angai in, sil le chen, kitona, natohna thilbol a, vang le phatthei hi. Hepi chung chun in Pathen in, hiche insung, hiche veng sung a hin athah in sung, ibonchauvin phattheibohna hin pe tauhen lang. Tunin, Pathen henga kipa thuseina inei diu ahin, hiche masang chun laiya, houbung hon, New Year gift, ti dem kum thah, iga galkai theiu hi, kipa um behseh jing e, hepi jong, mun langa la bu la hung ne thei lou, hung jao thei lou, lengkhom thei, chalhum ima la hung don thei lou. Oi, ipi chule, hung don thei talou ahi jongle. Cha khon khat khon ni, houbung Pakai mina tunia hi ana don a ahilou le adei khat, ipi ham khat beh ana kichoh theina dingin. Tia Pakai mina hiche dangka 300 hi, houbung in local hon, ka ngailut nau, vetsahna, na deidei, ana man ding ahi hiche Pakai Jesu mina 300 hi kahin peh u ahi, hepi. Henge, damsot in o, hepi. Nu te la si nu ngam. Hetun, nu lam te, phat ga peu department ho. Amaho peu tin phat le, ol le taona. Dia dan isei diu ahi. Kipah in, tunin jong. Nute ho jong kabonchauva hung ding ti hi. Kana gon u hin hijongle, boina jat chom chom jeh in nute ho kahung kim thei tapouvin. Phat sot tah a kona chu, kapi, nang vil a hi hung ding ti chu nute hon program kana gon u hin hijongle, boina jat chom chom jeh a chu kahung thei lou ahitan. Tuni chun houbung lamkai ho jong chulai a hung kalsong diu ahi ti thu kajah jeh a chu keiho jong molmo tah a, chi naohat nu seh seh kahin kipui a kahung jing ahin, kipa um behseh in hepi jong tuni chan geiya jong Pathen lungsetna jal a nang jong tahsa dam a nana um a, houbung mite, nanu chanpi te hon, natute nachate ho toh kimuto thei a um tah jeh uvin jong, Pathen kaga thangvah in, tichun nute a jong, akigenthei jin sum le pai hile ipi lam ipi lam hile, tukum jong tohgon ipi ham akinei jal chun, Sum le pai jong hi manna ding tamtah ahung um kha tan. Hijeh chun nang jong nute ho min a chun tamtah chu kape nom uve. Hijongle, tamtah chu kahin pe jou tapouvin, nangin jong nei hethem uvin lang. Nute hon jong ei ngailu uvin, eihung vil jing jing uve ti pa chu nang jong ana kigel jing jing in lang. Imacha lungthom haona ding le kisonlelna ding umpon. Mihem chu khatvei thi ba cheh kihi in, genthei ni, hahsat ni uva, kiveto ding le kivilto ding, kitilkhouto dinga, eiho jong hitia chu mission khat na um ihi jeh uva chun, nute hon jong tuni chan gei hin kangailutnau vetsahna in, nangin jong ajo a pastor pan asei bang chun, kum thah in jong Christmas in jong nahung thei tapouvin, nahung lha thei tapon kalah uvin jong hijeh chun, nute hon jong nangin jong, ipi ham ajo a pastor pan asei bang chun, chana du jongle chana nakichoh ding, lou nadei jongle lou chang khat chang ni nana kichoh theina ding tia chun nute hon, keihon jong chu dangka 300 hi kahin sempeh uve ano. Nute ho mina, o. Tan chu kakipah. Sum tampi nape jongleu nasetpi ding jana. Tam kape ngam lou ne. Tam kipe le bazar dung khun che ding nadei dei cho natin ju po go don in natin. Man thei lou nasu ding a chu. Nang a dia pha bep ipi ham khat ne le cha, mithai chang khat chang ni nacho jou le phaset i chu nang a dinga. Tam val le najam mang ding chu. Najam ding, gamtin nabol ding, aphalou lou nan bol ding nang kichep nahin khu se lou. A chu sum tam kipe ngam lou ahi. Hilou ahile, nu lam ten 10,000, keihon 10,000 kape ding kati a. A sum chu nakisuh lunggimpi ding 20,000 tou nei le chun. Koiham khat eigu pen tet ta nalung a imu lou a chu nangaito tu ding. Natho phat le namai ding nei phut phat le kha. Thim chu um ding nang naset lou pi ding. Hijeh chu lhomcha bou kipe le. Ama hi, aman ve jou inte. Tia chu lhomcha tampi chu kan pe thei u nadi ahi jongle na. Jongle. Kati u jai chu. Ahi jongle. Nangin, bu ne lou kei a chu nangaito tu ding le na sum seh seh chu. Naboipi ding bu ne talou, imu talou. Langa langa hi, nache le le ta chu. Ahilou lou a nan man kha ding ti jat um jeh a chu. Lhomcha, nang a dia phabep seu chu kape u nahi o. Ni kipah in lang. Hung dam in natin nang jong hi. Khovei lam lam ho jongle kimuto diu, kinem uvin. Bu neh phat le, bu neh phat chet chet le bu nanen lang. Jun le jong chu ithah ding phat phat chu eiman a timing chu kihet a nathan lang. Ima, hun, neh le chah um hih lang. Khatvei vei chu neh a lhasam, itui umlou, thing umlou hijongle, lungdong hih beh jing ta oi pi. A umlou a le ti chun kitung jing ta. Ahiloule, bu ham naneh a, ipi ham nabol a jong kiphalam hih dang o. Kiphalamna ima naneilou diu, natu nachate abon a um ahi, angaito ding chu. Kiphalamna ima naneilou ding, nadudu jong chu, chu chu kadu tave tulai, nalungthim a. Nga kadu taven ti jong nasei ding. Natu nachate kom nasei ding, hiche chu nang a ding hin. Aphat phat nakisil theng ding o pi. Tuni jong nakisil theng sit set jingin, na smart lheh jingin. Lipstick ima jong chu nakichoh in lang. Chu sum kipe ho chun o. Lipstick kichoh in lang, namit eyebrow ho jong, mit bomna ho jong khu nu ji ji ta o. Lipstick ho kinu lang hoi ta theng sit set a kiche lang um ta o hijongle. Dongma vang nangaito lou. Ima nanga dia poimo talou chu. Nang kin dei cha thim. Chapa. Nagorong pai ta chu la. Sum ijat nakol le nagorong pai ta chu naphat be lou jeh ahi. Sum themkhat nanei ahile. Kei jong chu nan dei thim thim jing ngal ahin, hijeh a chu tam kan pe ngam lou chu o pi. Kive ve jing. Mo mo a kida. Che, che. Oh, yeah, na jung bu ang chu hoi kei e pi a tha. Nal dom dom na kichot o. Jung bu, happy jung bu hong chu man tam pi pi di ja. Hijeh a chu, ti le, happy jong dam in tin. Khatvei tei vang chu gari jong nanei u ta na tou thei dem na. Na tou thei dem happy gari neo nanei u khun. Ka tou thei na. Na tou thei na chu na. Ni ka pu lang lam u pasti lang. Hijeh a. Acha. Khatvei ho i dam uva ahile, tukum sung chun houin khatvei hung phakit ta o. Houin lang phakit in lang. Hiche chu tunia ga sei thei un tin ole. Nute jong abol diu dol, nupi chanpi ho. Hon jong abol ta. Inu, ipiu hi. CZC houbung a kiling lou member a ding ahi. Sot a kon a kingap det ahin. Ama hung thei talou chu teh ji ima in. Hung thei lou ti le, pasing te ho loi jong, pangul te ho loi jong sot ta hung thei lou na. Hijongle, ahat lai uva, ahung u chu, ahi mai in, ahat lou phat le chi lou ding mong hijongle, houbung member hina u chu mang lou mong mong ahin. Houbung in iti ipi ipi, hahsat agenthei ahi jongle, taopi ngai jongle, ahoubung ki um ahi, ti chu. Keiho ten jong na geldoh un tin. Report ahin pe ji diu, kati ka nu dammo chu ti, kati ti. Lai chairman pu ham, pu te kom bang na report leu chun. Pastor ki um a, iti a, solchah ki um a, committee jong ki um a, hung kivil jing ding ahin. Ti chu tunia, ama hi. Mi fel tah, mi kitup tah ahin, mi phatah jong ahin. An hoi jeh a chu Pathen in aven ahin. Hijeh a chu tuni chan a Pathen ngailutna, Pathen in mi angailut chu vana kona sum ham phiam thil dang hung kile lhai pon, mi ahin sol jin, Pathen angailut jeh a chu ama. Tunin jong hi, hung khin khin pao tam lou, ama but but abu ahi jin, Pathen ahin. Ahile, Happy nang, pengthahna lang toh kisai a, Pathen toh na kikah a, fel louna ham, boina ham, ipi na nei am, na lunggel a chun? Ipi ka nei pon. Henge, thoi tah na lungmonna na nei chu na, Christa a. Henge. Christa lungmonna kon khat anei thei pouvin na. Apoi un. Tua chu, Christa Pathen a lungmonna kim thi lhamonna e, ipi ithi ihin jongle, Pathen a kaitai tah kingap lhah detna na nei ta na. Phai, phai. I tahsanna pa chu, i tahsanna le ama i ginna. Hiche chu Pathen in avet ahin na. Kon khat ho, go te, te se ong. Pathen thu jong helou. Huhhingna thu jong helou. Pathen toh kah jong kisucheh lou, atam atam ahin. Jan langa athinu jong. Nulom jong chu kum ijat ham itan kadoh ahile, ima Pathen toh kakikah u aboina um tapoi tin na. Kalung among e. Tia hoitah a asei chu, hichu chu kalungmonpi ahin ngen jong. Aman ahet mi na thi ding kon phat ahile. Doubt ima neilou tin ahin. Henge, Pathen henga kipa thuseina. Kum thah a Christmas gamtin ho a jong tunia kimukhom theilou jongle. Laiya ga umkhom chu Christmas jong iman u hitin, na ngaitona chu kum thah program jong iman khom u hi o tunia, na houbung te toh. Pathen koma ibon u itao dem le, kei changseh kong tao dem le. Ipi te, tao nung ngom le. Tao khom ta ding. Tao khom. Oh, henge. Tao khom din pon chan na. Jona pa chan nang. Jona pa ken hin bol ing kati, ibon chan happy a ding. Ama iga kikhopi nau jong hi mai tin, tam thin ne din le. Phat hung chi tu jel ding a. Khankho di ho kaito pumin Pathen henga ibon chan taona nei khom hiti bole. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. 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 Pathen, Nazareth Jesu Christa. Hallelujah, amen. Oh, na loupina, Pakai tunia hin na ngailutna, loupina Pakai, loupi cha ngai tunin changin. Oh, chulai a hin ichin bang ko sumit Pakai, ka piu ka nu, ka dam sel ahi. Oh, program te man khom thei a tui kom sal vin na min thei ba ni kipa thu kan sei vin ahi. Pakai, tunia chulai insung hin, oh, ka pi hi, oh, Pakai, tunia hi. Christmas jing a jong Pakai, houin lang hiam jou lou. New Year a jong, kum thah a jong Pakai. Oh, houbung te toh hung khom thei lou in aum in. Hiong ka ngai mama jing un. Oh, tunia ka ngai jing uva, tunia nupi chanpi ho. Houbung chanpi hon Pakai tunia ka ngailutna jal tunia hin ka kikhop uvin. Na min a Pakai tunin ka vildoh uvin. Hiti chun Pakai tunia hi ka kimuto nau jong hi nom mama jing in ka program u nangma nei lou le pe jal uvin na min thangvah in kipa thu kan sei uve. Ama jong damna te na pen, anung lang ho sahut, ut ho le anung jang natna ho jouse Nazareth Jesu min in dam tahen. Nazareth Jesu min in nanung jang, nanung na ho jouse dam tahen. Nagu na chang ho jong bon dam tahen. Na thajung na val ha sik ho toh ti kiveng in ka um den jiuvin ahi. Ahinla Pakai, tunia hin. O, akilom lou chan ahi, anu, atehpiu, tunia hi lou le, apiu chunga hi. acha lo louna uva ahile, Pakai thil neo neo ho, adei banga tunia bol jou lou chang u jong um inte, chua chun Pakai lungset tah in nang insung mite hethem in lang. O Pakai tunia hin, ilang ilang a hin, vang le phattheibohna te, hiche insunga hin athah thah hung lunglut din Jesu na min thupha kapeuvin ahi. Amen. Lou ma bol un jong Pakai, midangte a ipi ham a, gu si hui si in amut ham, ganhing hon neh lai jong amaho hi ga pai kit kei dingin Jesu na min a lou ma teu jong thupha kapen ahi. Amen. Tukum jong, o, kum thah hung hitan, hoitia, itia neh le chah hol ding ham, hoilanga lou bol a iti diam ti hoi, maban u program in bol diu hin, hiche jong Pakai nangman lhonpi lang. O, hoitah maiya, hiche kapiu jal a, tapkonga tehse chatmo jal a jong hi Pakai insung hi akhangdoh thei, a incheng thei a tunin nangman nasem e ti chu kageldoh uvin. Hallelujah, na min loupi chu thangvah in kipa thu kahin seiyuvin ahi. Tuni hin, hiche insung mite a phattheibohna le, ahilou, masang lam hun jouse nangma khut a kikemsah in, min lah lah min chungnung ka Pathen Nazareth Jesu Christ ka Pathen na min in hung tao kahi. Amen. Nazareth Jesu min loupina dingin. Hallelujah. Amen. Hallelujah.